Ayan guys, good morning. Because it's morning today. Nag-check out na ako. Dida ako nag-check-in ha Island Townhouse. Ini la didi nga kuan, tabok han tinatawag nira nga shopping center. Didi Tacloban City. Tacloban, ano, shopping center, may Gaisano. So, yana an akon rumbo is Amandayihan. Kay kakulop. Tapos pala kita didi ha port area han Tacloban. Now, kikitaon naton situation ha Amandayihan, an mga trucks. And gaano gud kadamo ngan an mga problema hiton mga drivers. We will document this one. And kanina guys, pagmata ko, kumadi ako hin nga area, di ko maaram kon ano ngaran hini nira area, may dagat. May port area. Kun hain an, ano, the easiest and fastest way may ngadto Amandayihan. Okay? Nagpakiana ako kun hain mas madali. An ira baton, it's either land trip or by sea. An ira siring mas maupay kon didi na la ako sumakay pambot. Kay mas harani la kuno ngan mas madali, 15 to 20 minutes la, adto ka na tabok. Okay. Kay kanina, damo nakapila didto luyo han McDonald's. Pasabot ko kay kwarta. Charing. May mga pasahero para San Antonio, namakiana ako. Kun San Antonio ka, masakay ka na hin chabal-chabal para ngadto ha, ay, adto na sasakyan. Lagad, guys, na, kung nakita na, okay. Sakay ka habal-habal para ha Amandayihan. Guys, supposedly, adto na aton sasakyan, kaso waray na kita makahabol. Pero it's okay, may-ada pa man mga pasaherosan para Amandayihan, diretso na Amandayihan. And we will also wait nga may masasakyan pa kita ngadto San Antonio. In guys, may naabot liwat guys. Ayun. Sakto la. Di pa gud masyado harayo an para San Antonio, siguro mga 100 meters pa la tikang didi ha may port area. And then may imabot liwat nga usa nga sakayan, di kita makakumpara ganiton. Okay, ini an sasakyan kita nato ito. Ayan guys, masakay na kita para San Antonio. Damo man gihapon didi nasakay, guys. And siring nira mga 15 to 20 minutes la ako ngadto San Antonio. Mga pira ka minutos ngadto it biyahe? Mga pira? Ha? Oh, 15 minutos la. Tikadto kasi ako ha Amandayihan. Ini na, kuan, ini, pag Lunes, Sabado. Amandayihan. Pero Domingo, diri. Pero may masasakyan ngadto Amandayihan. Da. Ayan. 50 pesos la guys an pamasahe. Yan, mas madali didi talaga by sea kaysa kuan, land trip. Para sa Lagdayos, 3 minutos na lamang larga. Abra, abra, para sa Lagdayos. 6 minutos na lamang larga, abra. guys, mahawas na kita. It's 7:45. Puro tala, guys, nga 15 to 20 minutes lang biyahe ngadi San Antonio. Lumakat kita kanina, mga 7:29. Yeah, sakto 15 minutes, adi na kita. So, from here, San Antonio, masakay kita hin Jabal Jabal. Makadto kita ha Amandayehan.